Unwaith chi'n cyrraedd Dyffryn Nantlle, mae'n amlwg bod y chwareli wedi cael ei redag ar system hollol wahanol yma. Mae natur y graig yn golygu bod nhw'n gorau cael ei gweithio fel tylla agorad. Mae yna rei sydd ar wylod y dyffryn, y rei sydd ar y llethra, ond nad oedd modd i agor chwareli Dyffryn Nantlle yn yr un ffordd na chwarel y Penrhyn a chwarel Dinorwig. Ond oedd y tylla yn achosi problemau, yn y problem dŵr yn dod i mewn, problem hefyd codi'r blociau da oedd yn mynd i'r felin, hefyd y gwastraff oedd yn mynd i'r doman. Felly oedd gofyn am stem neu olwynion dŵr yn y dyffryn yn bwysig. Ac oedd hynny yn creu cymdeithas o beirianwyr a mecanyddion lleol reit dyfeisgar. Injan stem cyntaf yn y diwydiant oedd mewn un o chwareli Dyffryn Nantlle. Gafodd ei wneud Pembedw, Birkenhead, gyn cwmni oedd yn allforio injans tebyg i planhigfeydd Jamaica, ond gafodd ei addasu gyn peiriannydd lleol, hogyn enw John Hughes, i bwrpas chwarel. Ffactor arall oedd yn creu cymuned dyfeisgar oedd y ffaith nad oedd un lord yn dominyddu yn y Dyffryn Nantlle. Tirfeddianwyr gwahanol, felly nad oedd modd i agor un chwarel mawr, ond lot o dwlla bychan yn mob man, oedd yn cystadlu efo'n gilydd, oedd yn anodd iawn cael gafel ar dir i dipio'r gwastraff, felly oedd nhw i gyd yn gweithio o'n i pocedi eu hunan mewn gwirionedd. Hefyd, oedd y ffactor yna yn creu cymuned annibynnol iawn. Oedd rei o'r perchenogion yn sympathetig iawn i'r chwarelwyr a'i gofynion nhw, rei yn ryddfrydwyr, rei yn Tories, ond nad oedd un ffordd o fyw yn dominyddu yn Nantlle. Mae rei pobl wedi dweud bod pentrefi Dyffryn Nantlle yn llefydd wyllt dydyn nhw. Yn elfen o wirionedd yn hwnna hefyd, yn sicr yn y 4af ganrif o 15, pobl yn sôn am ddod i Dyffryn Nantlle, weld pobl yn cwffio yn y strydoedd. Nad oedd dylanwad y capel chwaith mor gry yn Dyffryn Nantlle. Pan ddeis i yma i fyw, a da ni'n sôn am mwy nag 20 mlynedd yn ôl rwan, be oedd yn haro fi, oedd y ffordd oedd pobl Dyffryn Nantlle yn lot mwy gyfarwydd ag amaethyddiaeth na llefydd eraill yn y diwydiant. Oedd y lawer o chwarelwyr yn y dyffryn yma yn byw ar fythynod, nid mewn tai teras. A mae hynny'n ymddangos yn natur y cymdeithas dyddiau hyn. Mae'r hen annibyniaeth wedi para yn y Dyffryn Nantlle, a mae'r hen drefn yn amlwg yn y dyffryn hefyd. Mae dyffryn mewn gwirionedd wedi mynd yn ôl i amaethyddiaeth. Mae'n le bach distaw rwan, ond mae tystiolaeth o chwareli yn mob man a'r systema dyfeisgar oedd yn cael ei defnyddio i symud y blociau, symud y gwastraff a mynd ar Llechi ei hun ar y lein bach i Gaernarfon.